Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатӑп ир пулсан кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакан телекуравҫӑсене. Аван-и, тусӑмӑрсем? Ырӑ ҫуллахи ир сунас килет манӑн сире пурне те. Чӑнласах та кантӑкран пӑхсассӑн урамра ҫулла мар, чӑн-чӑн кӗркунне хуҫаланать тесе калама пулать. Ҫапах та ҫулталӑк вӑхӑтне тӗпе хурас пулсассӑн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир пурте пӗлетпӗр, ҫурла уйӑхӗ вӑл пирӗн ҫулла шутланать ҫапла вӗт. Кӑҫалхи ҫулла вӑл хӑйне евӗрлӗ пулса иртсе кайрӗ. Нумайӑшӗ ҫак ҫулталӑк вӑхӑчӗ хӑш вӑхӑтра ҫитсе, хӑш вӑхӑтра пирӗнпе сывпуллашнине туйса та ӗлкӗреймерӗҫ пулӗ. Ҫапах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн чунра яланах ҫулла пултӑрччӗ. Ҫуллана эпир кирек епле пулсассӑн та вӑл пирӗн асра ӑшӑ пултӑрччӗ, эпир ӑна ӑшшӑн йышӑнатпӑр. Ҫулла ӗҫлеме хистет, астарать, илӗртет, ҫулла тӳпере кайӑкла вӗҫтерет. Ҫулла ачашлать, ачалла култарать, ӑш ҫумӑрпала ташӑра ҫавӑрать. Ҫулла васкатать, чуп, часрах, хӑвӑртрах. Чаратӑп ӑна эп, итле-ха ҫулла. Ӑҫта эс васкатӑн, кӑштах тӑхтасам. Санпа эп чунтан сывласа тӑранам. Чӑнласах та ҫулла ан васка. Эпир ҫулталӑкӑн кирек епле вӑхӑтне те сума сӑватпӑр. Ҫапах та ҫуллана темшӗн пуринчен ытларах кӑмӑллатпӑр. Ҫуллан пӗтӗмлетӗвӗсене тумалли вӑхӑт та ҫитрӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫак ҫулла кирек епле пулчӗ пулсассӑн та вӑл историлле ҫулла пулнине манса ан кайӑр. Чӑн малтанах, паллах та, вӑл хӑйне евӗрлӗ сивӗ ҫулла пулнипе асра юлчӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне тата, паллах та, вӑтам ӗмӗртен сас паракан шурӑ хуламӑр 550 ҫул тултарнипе вӑл историне кӗрсе юлчӗ. Апла пулсассӑн историне кӗнӗ асамлӑ ҫуллан пӗтӗмлетӗвӗсене паян ир пулсан кӑларӑмра тӑвар. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак ҫулла сирӗн асра ӗмӗрлӗхех ырӑ та ӑшӑ тӗлпулусемпе, асамлӑ каҫсемпе, ытарайми сӑмахсемпе, кӗтмен тӗлпулусемпе асра юлатех пулӗ тетӗп. Ҫакна шанатӑп, енчен те 3 уйӑх хушшинче эсир ҫакна туса ӗлкӗреймер пулсассӑн, сирӗн 3 кун юлчӗ. Ҫак ҫуллана асамлӑ тӑвӑр. Ҫакӑнта сире эпир, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыракансем пулӑшсах пырӑпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хутчен пурне те хапӑл тӑватӑп ир пулсан кӑларӑма. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Мария Самделова. Ир-ирех юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путма йыхравлатӑп. Ак тӳне эп тӗл пултӑм сана, ҫӑлтӑр евӗр ҫутатрӑм чуна. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Шухӑшпа та чунпа, ӗмӗтпе эп ҫунатӑп, эс чӗртнӗ хӗмпе. Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне, санпала пуласчӗ ӗмӗрне. Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне, сан. Илем тӗнчене. Юратар пӗр-пӗрне шанса пурнар. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Тарават Виктория Захарова пулчӗ ир пулсан кӑларӑмра. Юратар тесе кашнине сире йыхравларӗ ҫак ӗҫе тумашкӑн. Чӑнласах та юратса пурӑнар ҫӗр ҫинче. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Илем тӗнчене ӑш салам вара юратнӑ та хаклӑ ҫынна. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра эсир юратнӑ ҫывӑх ҫынсене ӑшӑ салам сӑмахӗсене парнелеме пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче ВКонтакте социаллӑ сетьре эсир юлашки ҫыру айне ҫывӑх ҫынсем патне ятарлӑ ӑшӑ саламсем вӗҫтерме пултаратӑр. Тепӗр хут аса илтеретӗп, юлашки ҫыру айне унта палӑртса хӑварнӑ ир пулсан кӑларӑмра сирӗн ӑшӑ саламӑрсене вӗҫтеретпӗр тесе ҫырнӑ. Паян кӑларнӑ ҫыру айне ӑшӑ салам вӗҫтерсессӗн сирӗн саламӑрсене эпир кӑшт каярах вӑхӑт ҫитсессӗн ирхи салам рубрикӑра ир пулсан кӑларӑмра янраттарӑпӑр, шӑрантарӑпӑр. Апла пулсассӑн сире пурне те ҫак ырӑ ӗҫе тума йыхравлатӑп ир пулсан кӑларӑма. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сирӗнпе паянхи ир пулсан кӑларӑмра ҫӑлтӑрсен ҫулӗ пирки калаҫасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ума ку е тепӗр тӗллеве лартатпӑр пулсассӑн ӑна пурнӑҫлас тесе эпир сирӗнпе темӗн те тӑватпӑр. Анчах та нумай чухне ытларах темшӗн ҫӳлти ҫӑлтӑрсем калакан, вӗсем сӗнекен ӗмӗтсене, вӗсем сунакан канашсене тӗпе хуратпӑр. Мӗн тума-ши ҫавӑн пек? Эпӗ кун пирки иртен ҫӳренрен ыйтрӑм. Вӗсем мӗн тесе хуравларӗҫ тесе пуҫ вататӑр-и? Пуҫ ватма кирлӗ мар. Тусӑмӑрсем нумайӑшӗн шухӑшӗ, нумайӑшӗн тӗллевӗ пӗр пекрех иккен. Вӗсем пурте эпир ҫут ҫанталӑкпа ҫав тери тачӑ ҫыхӑнура тӑнине пӗлтерчӗҫ. Апла пулсассӑн паян та ир пулсан кӑларӑмра ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсене итлесе киленер-ха. Тен, вӗсем шӑпах та ума лартнӑ тӗллеве хӑвӑрттӑн пурнӑҫлама хистӗҫ. Такасем, ҫӑлтӑрсем ҫак кун сирӗн таврара мӗн пулса иртнине тимлӗн сӑнама сӗнеҫҫӗ. Ыттисен калаҫӑвӗнчен хӑвӑра кирлӗ кӑсӑклӑ хыпар пӗлетӗр. Вӑкӑрсем ҫивӗч ӑс-тӑнпа анчах ыттисене тӗлӗнтерме май пулӗ, ҫавӑнпа та пӗлӳ шайне ӳстерӗр. Йӗкӗрешсем. Кил-ҫурта хӑтлӑхпа илем кӗртес килет, ҫавна пула ыттисене те эсир ҫак ӗҫе явӑҫтарасшӑн. Тӗрлӗ шухӑш ҫуралӗ, вӗсене пурнӑҫа кӗртме ӑнтӑлатӑр. Раксем. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫынсемпе калаҫу пуҫарса вӑй-хӑвата та ан пӗтерӗр, ҫивӗч ыйтусене кая хӑварӑр. Арӑслансем. Ҫак кун укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явӑр, ку сире пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарма пулӑшӗ. Хӗрсем, шалти туйӑма итлени кӑлӑхах, вӑл сире улталама пултарӗ, кирек мӗнле ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне малтанах лайӑх шутлӑр. Тарасасем, ушкӑнпа пурнӑҫламалли ӗҫсем ӑнса пыраҫҫӗ, эппин, ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑр тӗллӗн татса памалли ыйтусенче те ыттисен пулӑшӑвӗпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем, ҫӑлтӑрсем таврари ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма сӗнеҫҫӗ. Ҫак кун тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтусем ҫине хурав тупма шанӑҫ пысӑк. Ухӑҫӑсем, хӑвӑр пурнӑҫа йӑлтах йӗркене кӗртетӗр. Шутламасӑр тунӑ утӑмсем ырри патне илсе ҫитерменнине лайӑх туйса илетӗр. Тӗплӗн тишкерсе тунӑ ӗҫсенче вара ӑнӑҫу кӗтет. Ту качакисем, ытти ҫынсемпе сире питӗ кичем. Ҫӑлтӑрсем кӑмӑла ҫӗклеме пӗр-пӗр кӑсӑклӑ вырӑна ҫитсе килме сӗнеҫҫӗ. Шыв тӑкансем, ытлашши ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма кӑмӑлламастӑр пулсан ҫак кун вӗсенчен пӑрӑнса ҫӳрӗр. Пулӑсем, пурнӑҫа ытлашши йывӑрлататӑр. Ҫынсем хӑйсен кӑмӑлсӑрлӑхне палӑртсан та эсир ниепле те чунри канлӗхе ан ҫухатӑр, лӑпкӑ тытӑр хӑвӑра. Эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗ сире куллен пулӑшса пытӑрччӗ. Ума лартнӑ тӗллевсене кун ҫути кӑтартма хистетӗрччӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ. Эсир хӑвӑр тӑванӑрсене, ҫывӑх ҫыннӑрсене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче паян кӑларнӑ Ир пулсан кӑларӑмӑн ҫырӑвӗ айӗнче ӑшӑ салам сӑмахӗсене хӑварма пултаратӑр. Кӑшт каярах ирхи салам вӑхӑчӗ ҫитсессӗн эпир сирӗн саламӑрсене тӳрремӗнех уҫӑ эфирта вуласа парӑпӑр. Ҫавӑнпа та васкӑр тесе калас килет. Паянхи ир пулсан кӑларӑмра пултарулӑх тӗнчи асамлӑ вырӑн йышӑнать пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗпеле васкакан хӑна ҫав тери пултаруллӑ. Пултарулӑх ҫулӗ вӑл асамлӑ иккен. Пултарулӑх ҫулӗ ҫынна кирек епле вӑхӑтра та васкатма, тапратма, кирлӗ ӗҫе тума хистеме пултарать. Ҫавӑн пекех тата тусӑмӑрсем ҫакна палӑртса хӑварас килет. Пултаруллӑ ҫын пулса тӑмасть иккен. Пултаруллӑ ҫын вӑл ҫуралать. Пултарулӑх ҫулӗ сирӗншӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем пӗлтерӗшлӗ пултӑрччӗ. Сирӗн чун ыйтнине кулленех шырамалла пултӑрччӗ. Шырасассӑн вара ан вӗҫертӗр. Чун ыйтнине куллен пурнӑҫласа пурӑнӑр. Ҫак ӗҫе тума, паллах та, юрӑ-кӗвӗ пулӑшса пырать пулӗ. Ҫавӑнпа та черетлӗ юрӑ пирӗн эфирта. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать. Ҫуталать темччен, хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Стас Владимиров хӗвел ҫаврӑнӑшӗ юрӑпа пулчӗ пирӗн эфирта. Халӗ вара эпир ирхи ӑшӑ саламсем патне васкатпӑр, тусӑмӑрсем. Пирӗн ВКонтакте социаллӑ ушкӑнта, Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче ҫав тери нумай ӑшӑ саламлӑ ҫыру паян, ҫавӑнпа та васкасах паллаштарма васкатӑп. Ырӑ ир пурне те тесе ҫырать Надежда Максимова. Сывлӑх сунатпӑр сире те, Надежда. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи иккӗмӗш Хурашӑш ялӗнче пурӑнакан Максимова Алена Александровнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама васкатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр, йышӑнсам эсӗ ҫак салама. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Салампа кукамӑшӗ Сашӑпа Надя тӑванӗсем тенӗ. Эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр. Васка-васка Лилия Лисицынӑран килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫыру патне куҫатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче, Патӑрьелӗнче пурӑнакан Наталья Николаевна Задоровӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Салампа ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ачисем, икӗ йӑмӑкӗ тата вӗсем хӑйсен ҫемйисемпе тесе пӗлтернӗ. Эпир те ҫак ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнатпӑр. Наталья Константинова та пирӗн пата хӗвеллӗ салам вӗҫтернӗ. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑра. Елчӗк районӗнчи Энтепе ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ ҫемйипе Шупашкар районӗнчи Чиршкассинче пурӑнакан Жандармов Владимир Владимировича черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей те ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал сунатпӑр. Ӑраскал ӑнӑҫусем сан ҫумрах пулччӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан тата ыр сунакан тӑвансенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑрччӗ. Сана мӗнпур ырлӑха сунатпӑр, чунтан саламлатпӑр, мӗнпур ӗмӗтӳ санӑн пурнӑҫа кӗтӗрччӗ. Салампа Константиновсен ҫемйи тесе пӗлтернӗ. Алина Мулендеева та пирӗн пата саламлӑ ҫыру вӗҫтернӗ. Ырӑ ир паян Елчӗк районӗнчи Елчӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакан Мулендеева Валентина Петровнана 55 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Эпир ӑна юбилей ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫав тери вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал сунатпӑр. Салампа ывӑлӗпе кинӗ, Максимпа Александра, мӑнукӗсем, Энтепере пурӑнакан хӑтӑшӗпе тӑхлачӑшӗ тата мӗнпур тӑванӗсем тенӗ. Муллентеевсенчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салама кирлӗ ҫӗре вӗҫтертӗмӗр тесе шансах тӑратпӑр. Лилия Лисицына ырӑ ир тесе ҫырать. Эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе Патӑрьел районӗнче ҫуралнӑ Александр Анатольевич Лисицына чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫемьере килӗшӳ, юрату, ӗҫ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Салампа Вова шӑллӗ тата унӑн ҫемйи тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр ҫак салам ҫумне Екатерина Никифорова шӑрҫаланӑ ҫырупа паллаштарма васкатӑп. Ырӑ ир пултӑр. Эпир паянхи кун хамӑрӑн юратнӑ аннепе аттене Комсомольски районӗнче Асанкасси ялӗнче пурӑнакан Петухова Вера Петровнӑна тата Петухов Николай Васильевича ирхи салам каласшӑн. Ӑшӑ салам сире, юратнӑ аттепе анне. Вӑрӑм кун-ҫул тата сывлӑх сунатпӑр. Юрататпӑр сире хытӑ-хытӑ. Эсир пирӗн пурнӑҫа илемлетсе, пуянлатса пынӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр ҫак салам ҫумне салампа хӗрӗ Катя тенӗ. Марина Трофимова ҫапларах ҫыру вӗҫтернӗ. Ырӑ ир, паянхи кун Владислав Николаев ҫыравҫӑ, журналист, драматург, юптаруҫӑ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ырлӑх курма сывлӑх пултӑр, ӳсӗм тума тӳсӗм пултӑр, кӑмӑл уҫма кӗмӗл пултӑр, телей курма тивлет пултӑр, ҫапла пултӑр. Кам саламланине каламасан та юрать тенӗ. Шел пулин те, Марина, эпир ӑшӑ салама кунта илсе ҫитертӗмӗр. Ҫавӑнпа та тав тӑватпӑр, пурне те саламлатпӑр, юрӑ парнелетпӗр. Ҫеҫкере чие пахчи, ҫурхи каҫсем тултан. Эс кӳршӗ ял чипер каччи, васкатӑн ман вара. Ир пулсан кӑларӑм малаллах тӑсӑлать, тусӑмӑрсем, эпир хамӑр хӑнапа калаҫӑва пуҫлатпӑр. Пирӗн тӗпелте паян чӑваш поэчӗ. Ҫав тери нумай кӗнеке авторӗ. Унсӑр пуҫне унӑн сӑмаххисемпе пилӗкҫӗре яхӑн юрӑ хывнӑ. Ҫак юрӑсем пурте паян чӑваш эстрадинче кун ҫути кураҫҫӗ. Кам пирки сӑмах пырать-ши? Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗннӗ ҫав тери пултаруллӑ Альбина Васильевна Юрату пирки. Сывлӑх сунатпӑр сире, Альбина Васильевна. Эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑмра? Паллах ӗнтӗ, ҫунатланса вӗҫсе ҫитрӗм кунта. Питӗ кӑмӑллӑ сире курмашкӑн ирӗк парӑр. Ир пулсан кӑларӑмра калаҫӑва пуҫличчен сире иртсе кайнӑ юбилей ячӗпе саламламашкӑн. Тавтапуҫ. Кам калӗ? Альбина Юрату 60 ҫул тултарнӑ тесе. Ӗненес те килмест ҫапла вӗт, чӑнласах та юбилея мӗнле кӗтсе илтӗр? Маша, эпӗ чунра яланах питӗ ҫамрӑк. Манӑн чунӑм хуть хӑш самантра та 17-ре. Халь ӗнтӗ шӳтлесе калама та пултарап, халь ӗнтӗ эпӗ 6 ҫулта. Нульне кӑларса пӑрахӑпӑр та, пӗчӗк ача. Ҫав ачапчалӑх мана пурӑнма пулӑшать. Хама ашкӑнчӑк пек туяп тепӗр чухне. Паллах, юбилея питӗ лайӑх кӗтсе илтӗм. Юлташсем нумай, савӑнтарас текенсем те нумай. Ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ чи малтан хам ҫуралнӑ кун, августӑн 25-мӗшӗнче мӑшӑрпа, хӗрачапа Ульӑпа тата мӑнукпа Данилӑпа ресторана кайрӑмӑр. Вӗсем мана валли калама ҫук тем пӗр метр ҫурӑ тӑршшӗ гладиолуссем чечек ҫыххи парнелерӗҫ. Унтан вара эпир пукане театрӗнче яппунсен спектакльне куртӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Виҫӗ спектакль куртӑм вӑл кунхине. Халь пӗтӗм тӗнчери пуканесен театрӗн фестивалӗ пулса иртсе кайрӗ. Вара кун-кун панчах вӗҫленмерӗ. Уява килнӗччӗ. Хула уявне пушкӑртсем. Вӗсем ман пата киле тем пысӑк чечек ҫыххипе, роза кил чечек ҫыххипе кӗрсе, ыталаса чуптуса, сӑн ҫапӑнса, сӗтел хушшинче ларса чун-чӗререн саламларӗҫ. Паллах ӗнтӗ, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет литература музейне, литература музейӗн ертӳҫине Ирина Оленькинӑна. Вӑл ман уява питӗ сумлӑ республика шайӗнче хатӗрлерӗ, ятарласа плана кӗртсе, культура министерствинче ҫирӗплетсе курав йӗркелерӗҫ. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ чӑматан хамӑн документсене, ял ҫырӑвӗсене, кӗнекесене, сӑнӳкерчӗксене тата ытти тӗрлӗ документсене кайса патӑм та чи кирлисене суйласа илсе унта пӗр 15 стенд пуль, ҫавӑнта виҫ манӑн пултарулӑха кӑларса, ҫыпӑҫтарса хурса халӑх умне кӑларчӗҫ. Паллах, ӗнтӗ питӗ савӑнтӑм. Кунпа анчах ҫырлах марӗҫ тата литература музейне чӗнсе илсе хӑнасем пухса, вӗсемпе пӗрле юрласа, савӑнса, сӑвӑ вуласа питӗ хитре пулчӗ уяв. Кӑмӑлӑм питӗ ҫӗкленӳллӗ. Хӑйсемех ҫав литература музейӗнче ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксене интернетра кӑларса лартрӗҫ. Халь ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче мана паллакан, пӗлекен, палламанни те пӑхаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ, аялта лайк лартаҫҫӗ, класс теҫҫӗ ӗнтӗ унта. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Кӑмӑлсем питӗ хавхалануллӑ. Хама пӗрре те туймастӑп ҫав 60 ҫула ҫитнине. Темшӗн вӑл мана 60 ҫул маншӑн мар пек туйӑнать. Мӗншӗн ҫавӑн пек ҫул кала-ха? Мӗншӗн тесессӗн эсир хӑвӑрах палӑртса хӑвартӑр. Кашни куна ачалӑхри туйӑмсемпе кӗтсе илетӗп, чунра ача терӗр. Ҫак туйӑма ӗмӗр-ӗмӗр упрамалла пултӑрччӗ сирӗн, мӗншӗн тесессӗн шӑпах та ҫак чунри туйӑм малалла та илемлӗ сӑвӑсем шӑрҫалама пулӑшса пырасса шанатпӑр. Курав пирки сӑмаха йӗркелерӗмӗр пулсассӑн, савӑн юратма эп килнӗ ҫакӑ ҫӗр ҫине ятпа иртет ҫак курав. Хӑҫанччен пырать-ши вӑл Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче? Ман шутпа ӗнтӗ пӗр уйӑхран кая мар пуль, мӗншӗн тесессӗн тин ҫеҫ кӑларнӑ та-ха ӗнтӗ пӗтӗм документсене халӑх умне, ҫавӑнпа та пӗр уйӑхран кая мар пуль. Каярах вара ҫак курава Исекашӑн эп ҫуралнӑ тӑрӑха, Патӑрьелне, тӗп библиотекӑна, унта та кӑштах пӗчӗк уяв туса ирттересшӗн. Анчах та кунпа анчах ҫырлахасшӑн мар-ха эпӗ. Уяв вӗт-ха ҫулталӑк тӑсӑлать. Тепӗр ҫулччен ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, кашни кунӗ уяв пулмалла. Юлташсем кашни кун саламлаҫҫӗ. Кашни кун телефон алӑра манӑн, саламсем йышӑнса пӗтерейместӗп. Ҫавна май халь эпӗ юлташсемпе, туссемпе, ҫамрӑксен хаҫачӗпе пӗрле питӗ пысӑк парне хатӗрлетӗп чӑваш эстрадин артисчӗсем валли. 88 интервью ятлӑ кӗнеке тухать манӑн. Вӑл кӗнекере чӑваш эстрадине парӑнтарнӑ, чӑваш эстрадинче хӑйсен вырӑнне тупнӑ чи пултаруллӑ юрӑҫсем пулаҫҫӗ. Вӗсемпе тунӑ интервьюсем тухаҫҫӗ ҫав кӗнекере. Ҫамрӑксен хаҫатӗнче юлашки вӑхӑтра 7-8 ҫул «Чуна уҫса калаҫар» рубрика тытса пыратӑп. Ҫав рубрика тӗпелне эпӗ питӗ нумай юрӑҫа чӗнтӗм. Унта ӗнтӗ пурне те каласа та пӗтерес ҫук, 200 ытла ҫын чи сумлисене суйласа илтӗм. Вӗсен кун-ҫулӗпе, вӗсен тавракурӑмӗпе, вӗсен шухӑшлавӗпе, вӗсен пурнӑҫӗпе паллаштаратӑп, юррисем ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл кӗнеке хӑйне евӗрлӗ шутлатӑп, палӑк пулатех тесе. Паллах, ӗнтӗ мана ҫак ӗҫре хальхи тӗп редактор та Алина Изман та, малтанхи редактор Инна Алексеева та, чи малтанхи редактор Моисеев Дима та пулӑшса пычӗҫ ӗнтӗ. Халь ҫитес вӑхӑтра вӑл кӗнеке тухса каятех. Ҫапла вара пӗр-пӗр культура керменӗнче артистсемпе пӗрле питӗ пысӑк уяв кӗнеке презентацийӗпе пӗрле юбилее палӑртса ҫавӑн пек тӑвасшӑн ӗнтӗ, халӑха чӗнесшӗн. Мӗнле пулать ӗнтӗ, пӗлместӗп. Мӗнле ӗҫӗ ӑнӑҫлӑ пуласса шанса тӑрап-ха ӗнтӗ. Халь ҫав ӗҫпе пурӑнап. Чун ҫав хавхаланупа пурӑнать ман. Ҫав ӗҫе ман тӑвас килет, кӑтартас килет. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун, шел пулин те, республика шайӗнче артистсене ытлашшиех ҫав тери хакласах каймаҫҫӗ. Вӗсен пӗлтерӗшне пӗлсех ҫитмеҫҫӗ пулмалла. Ман шутпа, шӑп та лӑп паян ҫав чӑваш эстрада юрӑҫисем пӗтӗмпех хӑйсен вӑйӗпе юрӑсем туса, кӗпе-тум ҫӗлесе, халӑх умне тухса чӑвашлӑха упраҫҫӗ. Ҫав управ вӑл пире малалла аталанма пулӑшать, ҫав управ вӑл пире сыхлать. Вӗсене ҫавӑнпа та питӗ хисеплетӗп, умӗнче пуҫа таятӑп. Хӑйсен май пур таран, ӑсӗ ҫитнӗ таран вӗсем ҫавӑн пек илемлӗ юрӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав юрӑсене халӑх умне кӑлараҫҫӗ. Унтан юрӑсенче пӗтӗмпех хӑвах пӗлен. Унта туслӑх та, тӑван ҫӗршыва юратни те, ачапча та, атте-анне те, унта юрату та, унта пӗтӗмпех пур. Унта чӑвашӑн пурнӑҫӗ, чӑвашӑн кулленхи кун-ҫулӗ ҫав юрӑсенче. Шӑп та лӑп ҫав чӑваш эстрада артисчӗсен концерчӗсене килсе пан халӑх чӑвашла калаҫса савӑнать, вӑл ташлать, юрлать, хавхаланать. Ҫав артистсене манпан питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесен манӑн юлашки вӑхӑтра пӗтӗм пурнӑҫ ҫав артистсем валли сӑвӑ ҫырассипе ҫыхӑннӑ. Эс шутласа пӑх-ха, 500 ытла юрӑ. Эпӗ ҫав юрӑсен ӑшӗнче пурӑнатӑп, ҫав юлташсем ман пата килеҫҫӗ. Вӗсем ман патӑрта интервью панӑ чухне ҫичшер, сакӑршар сехет лараҫҫӗ. Юрӑ ҫырнӑ чухне эпир вӗсемпе пӗтӗмпех сӳтсе яватпӑр, хутшӑнатпӑр. Кашни тематикине суйласа сӑнарсене халӑх патне ҫитерес тесе чӑваш чӗлхи грамматикипе стилистикине усӑ курса тӗрӗс ҫырма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн шӑп та лӑп ҫав юрӑҫсем вӗсем пирӗн сӑвӑсемпе усӑ курса сӑвӑҫсен сӑввисемпе халӑх патне пирӗн тӑван чӗлхен илемне, тасалӑхне, ҫав пӗтӗм тӗрӗслӗхне ҫитереҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та ман вӗсемпе ӗҫлес килет, ман вӗсем валли ҫырас килет. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ, пӗтӗмпех пулать, Альбина Васильевна. Ачалӑха таврӑнар-ха, ачалӑхра мӗнлерех хӗрача пулнӑ-ши Альбина Юрату? Ман ачалӑх питӗ хӑйне евӗрлӗ иртнӗ ялта. Эпӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ман атте пуҫламӑш классене вӗрентекенӗ пулнӑ. Вӑл унсӑрӑн пуҫне шкулта рисовани вӗрентнӗ, музыка вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл мана мӗн ачаран аталантарнӑ. Ҫавӑн пек ӳстернӗ, туйӑмлӑ ӳстернӗ. Эпӗ пултарулӑх енӗпе аталаннӑ май хамӑрӑн Патӑрьел районӗнчи «Авангард» хаҫатра, «Пионер сассинче», «Пионерский правда» хаҫатсенче хамӑн пӗрремӗш пӗчӗк-пӗчӗк статьясене пичетленӗ. Атте мана хӑйпе пӗрле. Вӑрмана илсе ҫӳретчӗ, утӑ ҫулма вӗрентнӗ, милӗк тума вӗрентнӗ, пахчаран тухмасӑр ӗҫленӗ. Анне пирки уйрӑм калас килет. Анне вӑл пирӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аттепе паллашса кунта чӑваша илнӗ, вӑл вырӑс хӗрарӑмӗ. Апла пулсассӑн та вӑл чӑваш халӑхне хисеплесе, чӑвашла калаҫма вӗренсе, пирӗнпе чӑвашла калаҫса, ӑна ял халӑхӗ питӗ хисеплетчӗ. Вӑл питӗ тараватлӑччӗ пирӗн анне. Ялан хӑнана чӗнетчӗ ял ҫыннисене тата хуларан килекен ҫынсене. Анне мана хӑйпе пӗрле кӑмпа тытма илсе ҫӳретчӗ. Пички-пичкипе кӑмпа тӑварлатчӗ вӑл. Пахчара ӗнтӗ ҫырла татнӑ, пахчара ҫӗрулми кӑларнӑ. Кӳршӗсемпе пӗрле колхоза уя чӗкӗнтӗр ҫумлама кайнӑ. Эпӗ кахал ӳсмен, эпӗ ӗҫчен ӳснӗ. Ҫав самантрах, мӗнле каламалла, обществӑлла ӗҫрен те юлман. Шкулта хастар пулнӑ. Мана шкулта дружина старостине, председательне те суйланӑ, класс старостине те суйланӑ. Эпир питӗ нумай тӗрлӗ мероприятисем ирттернӗ, юрланӑ, ташланӑ. Пукане театрӗ валли ятарласа атте Мускавран пӗчӗк пуканесем ҫырӑнса илнӗччӗ. Ҫав пуканесемпе спектакльсем лартнӑ. Питӗ интереслӗ пурӑннӑ. Ман ачалӑх тӗлӗнмелле пуян пулнӑ. Аппасемпе пӗрле манӑн аппа вӗт-ха Раиса Зарбина пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫав студент вӑхӑтӗнче хӑйӗн кӗнекисене кӑларнӑ чухне унпа мӑнаҫланнӑ. Аппан сӑввисене Чӑваш радиона ярса панӑ ятарласа. Аха. Альбина Васильевна ачалӑх пирки каламалли нумай. Халӗ вара ир пулсан кӑларӑмра хисеплӗ телекуравҫӑсем юрӑ тӑхтавӗ тӑвар-ха. Юрӑ итлеме йыхравлатӑп пурне те. Ҫӗмӗртлӗх шур тутӑрпа пӗркенчӗ, таврана хӑй тыткӑнне илет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе тӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Патӑрьел каччи Александр Сорокин пирвайхи юрӑпа пулчӗ. Пирӗн эфирта тусӑмӑрсем пирвайхи юрату чӑнласах та вӑл яланах ӗмӗрлӗх асра пулӗ. Манӑн та Альбина юратупа тӗл пулнӑ юрату ӗмӗрлӗх пуласса шанатӑп тусӑмӑрсем тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ. Пирӗн тӗпелте паян чӑваш сӑвӑҫи, пултаруллӑ поэт, Патӑрьел пики тесе калас килет Альбина Васильевна Юрату. Пӑхӑр-ха пирӗн сӗтеле, кунта мӗн чухлӗ кӗнеке, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Альбина Васильевна, мӗн чухлӗ кӗнеке? Эсир вара мана тӳрлетсех каларӑр. Мӗн чухлӗ мар, Маша, ку пӗчӗк пайӗ кӑна тесе. Тӗрӗсех. Кунта пирӗн ҫемье кӑларнӑ кӗнекесем. Асаттен кӗнеки, аттен кӗнекисем кунта, аппан кӗнеки, манӑн хӗрачан Ольӑн Любимовӑн кӗнекисем, кунта хамӑн кӗнекисем, кунта каллех аппан кӗнеки. Пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн эпир пӗрре аппапа шутласа лартӑмӑр та эпир тӑван халӑха пӗтӗмӗшле кӗнекесен шутне илес пулсассӑн 100 ытла кӗнеке парнеленӗ. Юрӑсен шутне илес пулсассӑн вара манӑн аппан 300 ытла, манӑн 500 ытла, аттен пӗр 20-30 ытла юрӑ. Манӑн хӗрачан сӑввисемпе те, Оля Любимовӑн сӑввисемпе те юрӑсем ҫырнӑ. Эпир пин ытла юрӑ парнеленӗ тӑван халӑха. Вӑл калама ҫук питӗ пысӑк вышкайсӑр тесех калас килет манӑн ӗҫ вӑл. Эпир ӗҫлетпӗр. Ман хӗрача тата ӳнерҫӗ. Ак кунта халь нумай пулмасан анчах питӗ чаплӑ кин тытса пӑх-ха Маша. Кӗнеке тухнӑ Салампи турккӑлла. Ҫак кӗнекене ман хӗрача Оля Любимова илемлетнӗ. Вӑл ҫак ӗҫе манӑн юлташ Бюлент Байрам хатӗрлесе ҫитерсе пичете кӑларнӑ. Ҫак ӗҫ вӑл питӗ сумлӑ ӗҫ. Кунта ӳкерчӗксем графика мелӗпе ӳкернӗскерсем. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ мӑнаҫланатӑп. Манӑн сӑвӑсене те нумай чӗлхепе куҫарчӗҫ. Туссем нумай та пӗлен ӗнтӗ. Тус пулсассӑн тем те тума пулать. Тутарла та, азербайджанла та, узбекла та сӑвӑсене нумай куҫарчӗҫ. Хама илес пулсассӑн та хам та питӗ нумай ӗҫлетӗп. Чӑваш эстрада юрӑҫисем валли вӗсем хамӑрӑн чӑваш юррисене анчах мар, ытти юрӑсене те, ытти халӑхсен юррисене те пирӗн тӑван халӑх патне ҫитерччӗр тесе узбек чӗлхинчен, турккӑ чӗлхинчен, тутар чӗлхинчен куҫарса паратӑп. Паллах, ӗнтӗ юлташсем пулӑшнипе вӗсем мана малтан вырӑсла куҫарса параҫҫӗ, кайран вара вӗсене ҫав пӗтӗмпех сӑвӑ техникине шута илсе чӑвашла куҫаратӑп. Вара хитре юрӑсем пулса тухаҫҫӗ. Альбина Васильевна, сирӗн ҫав тери пултаруллӑ йӑх. Ҫапах та эсир чӑн малтан каласа хӑвартӑр, эпӗ аппан кӗнекисем тухнине курса киленеттӗм, савӑнаттӑм терӗр. Паян вара сирӗн сӑмахсемпе 500 ытла юрӑ, аппан сӑмаххисемпе 300 ытла юрӑ. Ку мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ку пӗртен-пӗр сӑлтавӗ те кунта нимле вӑрттӑнлӑх та ҫук. Эп ялан куллен-кун концертсенче чӑваш эстрада артисчӗсемпе юнашар. Вӗсем артистсем кама кураҫҫӗ? Мана кураҫҫӗ те тӳрех манпа хутшӑнса кӗрсе кайса мана ытаҫҫӗ сӑвӑ ҫырса памашкӑн. Кунсӑрӑн пуҫне аппа вӑл питӗ калама ҫук талантлӑ сӑвӑҫ. Ӑна ман шутпа паян Чӑваш Республикинче ҫитекен те ҫуккӑ мухтанса тесе ан шутла каласа паратӑп сана ҫакна. Вӑл ытларах философи темипе ҫавӑн пек тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем ҫырать. Эпӗ вара артистсем валли паллах ӗнтӗ ҫӑмӑлтарах сӑвӑсем ҫырма тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесессӗн юрӑ сӑмахӗсен питӗ ансат пулмалла, ҫӑмӑл пулмалла. Залра ларакансем астуса юлса пӗрле юрласа ларччӑр. Ҫавӑнпа та ҫав техникӑна алла илтӗм те ман та чун ҫавӑн пек пуль, питӗ ҫӑмӑл чунлӑ эпӗ. Кашнишне курап, ыталап, чуп тӑвап, ҫавӑн пек кӑмӑлпа калаҫатӑп та ҫын ӗнтӗ вӑл туртӑнать, ҫавӑн пек чунлӑх патне туртӑнать ӗнтӗ вӑл ҫав калаҫма юратакансем патне туртӑнать, пӗлместӗп. Ӑна ӗнтӗ артистсенчен хӑйсенчен ыйтмалла, мӗншӗн вӗсем ытларах ман сӑмахсемпе ҫырнӑ сӑвӑсене, юрӑсене килӗштереҫҫӗ. Манӑн кунта мӗн каламаллине каларӑм ӗнтӗ. Ҫапла, Альбина Васильевна, сирӗн хушамат Любимова. Ӑна чӑвашлатса эсир юрату тетӗр. Юрату ята, сумлӑ ята миҫе ҫул йӑтса ҫӳретӗр. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, мӗн тума вӑл юрату? Унӑн ячӗ Альбина вӗт, любовь мар теҫҫӗ. Кунта та тӗрӗслӗх пур пуль-ха ӗнтӗ. Манӑн хӗр чухнехи хушамат Яковлева. Эпӗ ача чухне, студент чухне Альбина Яковлева тесе хамӑн пӗрремӗш хайлавсене пичетленӗ, статьясене пичетленӗ хаҫат-журналсенче. Кайран качча тухрӑм та хушамата улӑштартӑм, Любимова пулса тӑтӑм. Манӑн мӑшӑр Воротынец районӗнчен, Чулхула облаҫӗнчен, Лысая гора ятлӑ ялтан. Вӑл чӑваш, чӑн чӑваш ялӗнчен, унта хӑй вӑхӑтӗнче революциччен Етӗрне районӗнчен куҫса ларнӑ темиҫе ҫемье, кайран ҫавӑн пек аталанса кӗрсе кайса темиҫе ял унта халь Лысая гора, Петровская, Казанка, ҫавӑнпа та Шереметьево, ҫавӑнпа та эп унта кайса ҫӳресен те яланах хуняма карчӑк пурӑннӑ чухне уйрӑмах нумайрах ҫӳреттӗмӗр, ачасем те унта ӳсрӗҫ ӗнтӗ. Эпӗ хамӑн упӑшка хушаматне юратсах ҫавӑн пек йышӑнтӑм. Анчах та пӗррехинче Чебоксарские новости хаҫат валли унта тӗп редакторта Оля Резюкова ларатчӗ, унӑн юлташӗ Ирина Йотова, эпир пӗрле вӗреннӗ Мускавра журналистсен факультетӗнче. Вӗсем патне икӗ статья илсе карӑм. Ун чухне совет самани вӑхӑтӗнче темшӗн пӗр хаҫатра икӗ статьяна пӗр хушаматпа пичетлеме юрамасть. Эпӗ ӗнтӗ Альбина Любимова тесе лартса хутӑм икӗ статья айне те. Мана Оля Резюкова калать, кун пек юрамасть, айта сан валли пӗр-пӗр урӑхла хушамат е псевдоним, суя ят тупатпӑр тет ӗнтӗ. Эп калап, пӗлместӗп теп, мана кирлӗ мар хушамат килӗшет. Ирина Йотова калать, Альбина тет, айта санӑн тет хушаматна чӑвашла куҫараппӑр. Эп калап, аван мар, куҫарсассӑн юрату пулать, ҫынсем мӗн калӗҫ теп, мана мӗнле йышӑнӗҫ теп. Вӗсем манпа тупӑшсах, мана ӗнентерсех пӗр статья айне Альбина юрату тесе лартса ячӗҫ. Паллах, сана, Маша, пӗр пытармасӑр калатӑп, ҫав хушма ята илнӗ хыҫҫӑн мана туссем темӗн те пӗр каларӗҫ. Мӗншӗн эс ҫавӑн пек хушма ят илтӗн, санран нумайӑшӗ кулаҫҫӗ. Ун чухне совет самани хальхи пек ирӗклӗх ҫуккӑ. Халь ӑна мӗн тӑвас теҫҫӗ, мӗн калаҫас теҫҫӗ. А ун чухне ха юрату ҫинчен пытарӑнчӑклӑ калаҫнӑ, юрату ҫинчен ун пек ҫавӑн пек уҫӑмлӑн кӑшкӑрса пӗтӗм тӗнчене пӗлтермен. Сӑвӑсем те юрату ҫинчен пичетлеменпе пӗрех. Ытларах пӗтӗмпе тӑван ҫӗршыва, правительствӑна, халӑха мухтаса, партине мухтаса ҫырнӑ сӑвӑсене пичетленӗ хаҫат-журналсенче. Ҫавӑнпа та ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ ҫавна чӑтса ирттертӗм. Чӑтса ирттернӗ хыҫҫӑн халь ҫав совет самани улшӑннӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ халь пачах урӑх эпир капитализм тӑватпӑр, системинче пурӑнатпӑр. Халь тем те тума юрать, тем те калаҫма та юрать. Манран тӗслӗх илсе юрату.ру ушкӑн та йӗркеленчӗ. Унтан вара халь тата ыттисем те ҫав юрату сӑмахпа питӗ анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Эпӗ сана юрататӑп тесе сцена ҫинчен те кӑшкӑраҫҫӗ. Пӗр-пӗрне калаҫҫӗ, пичетлеҫҫӗ. Ӑҫта пӑхатӑн, эпӗ Шупашкара юрататӑп, эпӗ Ҫамрӑксен хаҫатне юрататӑп, эпӗ Мускава юрататӑп, эпӗ Россия юрататӑп, эпӗ Чӑваш Ене юрататӑп тесе темле тӗрлӗ-тӗрлӗ плакатсем те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Юрату ята малашне те сирӗн ҫакӑн пек чыслӑн, сумлӑн йӑтса ҫӳремелле пултӑрччӗ. Питӗ хӑвӑрт вӑхӑт иртет, Альбина Васильевна. Шел пулин те пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Тав хӑвӑр вӑхӑта пирӗнпе пӗрле ирттернӗшӗн, Альбина Васильевна. Юрату сунатпӑр. Юрату ӗҫре пултӑрччӗ, юрату ҫемьере пултӑрччӗ, юрату сирӗн сӑвӑсенче хуҫа пултӑр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Паллах ӗнтӗ, тӗнче уҫлӑхӗ пысӑкӑш юрату сунатӑп тата сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх питӗ пӗлтерӗшлӗ кашни этемшӗн. Ҫулсем иртнӗ май ҫавна тата туйса илетӗн. Сывлӑхӗпе юнашар телей те пултӑр, ӑнӑҫӑвӗ те пултӑр. Хитре кун сунатӑп. Ҫапла пултӑрччӗ. Альбина юрату сӑмахӗсем пурнӑҫланччӑр. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетӗп. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Манпа пӗрле юратнӑ телекуравҫӑсем пулчӗҫ. Тав сире. Ӑнӑҫлӑ кун, чипер. Чипер.